Welcome to the Wrap-Up Weekly by The Nation Thailand. Last week, the Thai Parliament opened a big no-confidence debate after the opposition opened an attack on the Prime Minister and the 5 ministers who took part in the mismanagement of the country in the midst of the coronavirus. As a result, each day there are at least 10,000 new infected people, a total of at least 1 million infected people. The country's GDP is falling even though the atmosphere inside and outside the House of Representatives is heavily pressured. Most of the votes in the House of Commons still voted for the Prime Minister and 5 ministers to remain. General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister and Minister of Defense, is one of the list that is mistrusted on the charges of wrongful administration of state affairs, failure of the Thai public health system, lack of transparency in vaccine provision, ignoring participation in COVAX, using force to suppress people who came out to protest, proceed to buy weapons in the situation where there is a shortage of vaccines. The great sentence that the Thai Prime Minister came out to defend himself was. ในเวทีต่างประเทศผมก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าใครในศักดิ์ศรีของประเทศไทยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราทำไมจะต้องมีอาวุธทันสมัยไว้บ้างนะครับเนื่องจากว่าท่านอาจจะมองว่าการรบในวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นท่านแน่ใจได้อย่างไรมันจะไม่เกิดขึ้นผมไม่เห็นตำรวจถืออาวุธจริงสักคนเมื่อกี้ท่านบอกว่าเอาอาวุธจริงท่านมองไม่ออกแล้วครับว่าอาวุธไหนอาวุธจริงอาวุธปลอม As for Mr. Anutin Charnvirakul, Minister of Public Health, he was in a distrustful debate over the issue of unclear vaccine procurement. He also bought Sinovac for $17 per dose for a total of 19.5 million doses, which is more expensive than other brands. Even Sinovac got that review. The sentence that the Minister of Public Health defends is วัคซีนซิโนแวคเป็นวัคซีนที่สามารถส่งให้เราได้เร็วที่สุดการพูดถึงซิโนแวคเนี่ยก็เปรียบเสมือนพูดถึงประเทศจีนครับเราจะบอกว่าของพี่ของน้องเราไม่ดีเป็นเซินเจิ้นด้อยค่าเกรดดีด็อกไม่ได้หรอกครับผมก็เชื่อว่าที่เรายังไม่มีอาการรุนแรงมีบางคนติดเชื้อแต่ก็ไม่แสดงอาการก็เพราะอานิสงส์ของการมีวัคซีนซิโนแวคWhile the Minister of Transport, Saksayam Chitchop, was debated with no confidence in the issue, a bad example. After photo leaked to entertainment venues with several young women during the COVID-19 outbreak, causing the close people to be infected with the coronavirus as well, the Minister of Transport has defended this matter. ภาพที่ท่านนำมาแสดงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2563 เครื่องดื่มที่ผมดื่มเนี่ยเป็นนมเย็นนะครับเป็นเรื่องปกติของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่มีสถานภาพโสดแล้วพักผ่อนในเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติราชการว่าเป็นเรื่องปกติครับ Minister of Economy and Digital, a persistent fighter of fake news, has been accused of having close ties with a private energy and telecommunications company, discusses no confidence on agriculture, commodity deterioration, while the Minister of Labor was debated with no confidence in the issue of no wage increases, like the campaign. For the Thai Parliament, there are 482 members, 270 from a ruling coalition and 212 from the opposition party. The vote of no confidence clearly means the Prime Minister and the 5 ministers will stay. But looking at the number, it was found that the Prime Minister had the most distrust among all 6 names. Here are the votes of trust and distrust received by the Prime Minister and the 5 ministers. This is the 3rd time that this government was submitted to a no-confidence debate by the opposition after more than 2 years of administration of state affairs. It was the first time that General Prayut had received 208 votes from the House of Commons. Prayut not retiring as Prime Minister amid rumors that the coalition government is not harmony as before. The opposition believes the trust vote is not based from actual performance, but from reason of politics.
power and money to vote at least 5 million baht. And street protesters continue to hold rally to pressure the Prime Minister to leave office amid the COVID situation and rainy season.